Бөйек еңеүҙең 75 йыллығын ҡаршылап, тыуған илемә, телемә һөйөү тәрбиәләгән уҡытыусым, Рәсәй журналистар союзы ағзаһы, яугир шағир Моратов Әмир Фәттәхулының «Тол ҡатындар имеш иламай» шиғырын һеҙгә тәҡдим итәм. Орден медалдарын ялтыратып, үткән саҡта сафта ағайҙар күҙкәйҙәрен ниңә мөлдөрәтеп ҡаранылар икән апайҙар, 60-тарға еткән апайҙар. Иҫтәренә төштө микән әллә июнь таңы ҡәһәр 41-ҙең, яуға китте шул көн күп мейрат, именлеген ҡурсып йорт ерҙең. Ҡапҡаларҙан оҙатып тороп ҡалды бойоҡ йөҙлө йәнеш йәнкәйҙәр, килен булып төшкән йәш апайҙар, һөйөп туялмаған еңгәйҙәр. 5 тиҫтә йыл инде хат хәбәр юҡ, тик һүрелмәй өмөт теләктәр. Һандыҡ төптәрендә көтөп ята һөйөнсөгә тигән бүләктәр. 20-лә генә тол ҡалғандар, ирҙәр ҡосағына һыуһаны, тоғроҡлоҡҡа мәңге тоғро ҡалып, сабыр түҙемлеге һынманы. Шуға һеҙҙең менән ғорурланам һәм ҡыуанам һеҙҙең ныҡлыҡҡа, яуҙа ятып ҡалған ағайҙарға, тамсылайҙа хилаф юҡлыҡҡа. Тик бер һүҙгә ышанмайым һаман, тол ҡатындар имеш иламай. Буш һүҙ, тауҙай ауған ҡайғыларға, тимер тигәндәрең сыҙамай. Иламаған ҡайҙа, ул һүҙҙәрҙе уйлап тапҡан йүнһеҙ шағирҙар, һуң ҡайһылай өшөттөрҙө әле, йылан кеүек ҡара ҡағыҙҙар. Йөрәктәрҙе өттө, ут йотторҙо ул ҡәһәрле шомло замандар. Шоморт сәстәренә еңгәләрҙең иртә төштө көмөш ҡылғандар. Тол ҡатындар әле булһа һыҡтай, тилмерәләр оҙон төндәрҙә, үкһеп әле йәш түгәләр, юҡ ирҙәрен күреп төштәрҙә. Орден медалдарын ялтыратып, үткән саҡта сафта ағайҙар, күҙкәйҙәрен мөлдөрәтеп кенә ҡарап ҡалды ошо апайҙар. Эх, ҡайҙа икән беҙҙең бабайҙар?